Refinzay-inyo at siya Runufisi photo naman Matsarusan ba't siya fanutayin Nazano ni Fienaku Ramandini kirolas Miteri si maitanong Telefonya naman Ya no phone answer. Awan po kung visit wera naman siya Kizay wanaw Ni fuku wanaw Rariani Kanay zay siyay Iyanaw Kanay zay siyay Iyanaw Nalalag life iti Yano significa vanau Arita didikyu at shiny real It is an minaway Nanurulala na itati Hati buwagalikyu Telefonya naway Latino fi qua ya no phone answer. Awan po kung visit wera naman siya Kizay wanaw Ni fuku wanaw Rariani Kanay zay siyay Iyanaw Tanati as a van tak ni Ada kishino day so chano lebe Tam lift yavana Telefonya naway Man check his eye And nothing will be quiet now Ya no phone and answer Awan po kung visit wera naman siya Kizay wanaw Ni fuku wanaw Rariani Kanay zay siyay Iyanaw Kanay zay siyay Iyanaw